Hello everyone. Aji bi notun video loi kena ani ase ami. Aji tu hoile ami etu lychee farm te ahi kena ase. Ami la farm nohoi. Etu uncle Yanaro Muri tai la farm te ahi kena ase. To ami khan Nagaland te, specially Wokha district, land of plenty. Vegetable hoile bi, fruits hoile bi, Nagaland te to Wokha district para he highest ulai ase. To aji to ami uncle Yanaro la farm te ahi kena ase de, tai la lychee farm te. To sabi, iman bhal para paki kena ase. Etu lychee tu Bihar laga ase koise. Bihar para anise. Order kuri kena anise. To Bihar laga lychee tu iman dangor dangor ase. Hoilebi ami khan Nagaland te tu dangor bi nohoi. Chutu ase, medium size. Hoilebi ami khan Nagaland la tu organic ase. Eku chemical eku dhala nai. Etu khan organic khan khai thakibo lage de. Etu khan khai thakile bishi healthy hobo. Fresh organic fruits khan tu bishi important ase. Pura khai thakibo lage. To etu taste kuri sabo ami. Taste tu kineka ase. A1. Chini nishina ase. Bishi mitha ase. Eneka kati kena chingi de, lychee khan. Sabi. Wow. Bishi bhal ase na, oh. Oi, bishi mitha ase. Na? Etu Bihar la ase. Bihar laga ase etu. Oh, Bihar la. Oi, etu tai la pigeon tu Bihar laga ase de. Ekdam chini ase. Oi, chini ase. Magor nishina. Ekdam. Wow. Chingi ase? Bhal para chingi de. Kiribo de. Ami khan bikiri kuribo koile na market te business kuribo koile eneka etu branch khan olop bhal para sundur sapha kuri kena eneka kuri Wokha laga ase. Bishi mitha ase de. Esna. Oi. Kam kuri ase? Lychee bandi ase de. Thik ase. Bhal. Etu rushi para bandi. Bandibo lage de. Eneka bandibo lage de. Tai toh boksa manu, moi toh kha manu. Moi toh kha manu, tai toh pokha manu. Wah, Chinese nishina ase de. Hi, etu Gayu hero, bosti la hero tu tai ase. Tai bi aram kuri ase etia toh. Dukh paise? Ja khabi? Ja kha ase. Kiman piece khaise aji toh lychee? Panchta. Bishi khabo lage. Mitha ase na? Monkey khan ase de etu. Monkey. Bandor nishina ase etu. Ghas te. Wah, wah. Etu tu, zo, zo. Moi la bhai ase de, zo, zo. Tai toh, tai para lap kuribole bosta ani kena ase. Moi la bhai ase, hoilebi Samsung la thaka dise. Tala likina. Happy birthday. Wa, lito malak jika, oyo. Ashamu, kineka ase? Bhal para khabi de. Etu bishi takot ase de, etu chokora tu. Tai para pura chingi ase, niche tu. Etu break lo ase. Tia. Wow. Enaka pukhi de. Sabi. Wow, sabi. Etu tu eman sundur, eman bhal. Bolo, apni bi bishi dukh pai ase, to loi kena khabi ho. Ekta taste kuribo de. Eh, khabi, khabi. Bolo. Ekta. Oho, thank you, thank you. Eman fresh, organic. Ukha laga ase de. Etu Ring Longidang busti. Uncle Yanaro laga farm te ahi kena ase ami. Bishi bhal ase. Bishi bhal ase. Hello. Moi laga naam Yanaro Murray. Moi laga department forest, forest department te service thakise. Aro moi forest 1, grade 1 ase. Aro moi Doyang gate plant te field officer 15 years thakise. Aro moi seminar di kena jabo, aro moi kam pura hi public khan shikai, shikai, shikai kena hi thaki kena aro practical te humabo lage koi kena moi lychee aro plantation start hoise. Aro mango bi ekta laga farm aro khulai kena ase. Aro moi hetu study kura toh moi khan Naga toh kam korele sorom khai, aro kam korele bhoi. Hetu pura he moi khan Nagaland chor laga ola jaise. Kam kora laga sorom nohoise koile eman Nagaland biya nohobo. Hetu pura moi kam kora laga practical te manu ke shikabo nimite moi 200 opor moi lychee hali kena ase. Ek saal te 1,50,000 something laga moi pai. Aro moi ek saal te tin bar, two bar eneka sapha kore, hajara loi kena kore, aro chingi bole laga hajara etu kam kora laga toh bosti 2000 voter opor te ase. Hoile bi eku development nai, eku kiba depend kore kena life thaka laga na thaka pora moi manu khan sob manu moi nishina mon di kena hard labor kore kena olop bi earning hoi kena life thake bole laga shikaise. Etia toh moi laga bosti N Longidang village te lychee bi hala start hua ase, mango bi hala start hua ase, yenjak bi hali ase, aro coffee hoile bi, plantation hoile bi mon di kena kam kore thaka pora moi khushi pora. Homa time te moi he practical te dikha laga, moi laga sai kena bosti manu bi khushi hoi kena kam kora pora moi bi khushi te thaki ase. Aro eman saal kam kora te department laga depend na kore, moi laga personal service laga kora laga poisa toh moi pura plantation aro farm laga te hali kena manu khan ke training dia nishina kore kena moi ahi ase. Aro bosti manu chokra khan puri kena kam napai, bosti te thaka khan hajara loi loi kena kam kurai kena eneka bosti manu khan bi hajara aha khan toh khushi pora. Moi plantation kuribi, farm khulabi, nijor pora kam kuri kena government depend nohoi kena kam kuri kena thakibi koi kena moi practical pora shika thaki ase. Aro etia tak government pora ek rial bi moi ke dia nai. Moi laga personal pora Doyang rasta pora yate tak JCB loi kena khundi kena kheti te gari ahe. Aro mango laga farm te bi JCB pora khundi loi jai kena moi mango laga farm te bi moi gari rakhe. Eneka hoi kena he kam kuri kena he ahi thaki ase. Sob manu easy money bisara pora Nagaland toh biya hoi jaise. Easy money na bisari kena moi olop poisa pa laga khushi pora poisa toh loi kena khushi pora thaka nishina Naga sob manu etu nishina hard labor kuri kena poisa ola laga bisari kena thakile bhal ase koi kena etu koa ase. Aro moi toh 2021 te moi forester thakise, moi retire hoise. Etia toh manu shika thaka laga moi laga piche aha pora kam kora pora moi bi khushi pora thaki ase. Thank you.